Билигин хаппыыстаны тууһаан хаһаанарга саамай тоҕоостоох кэм. Таатта олохтооҕо эдэр ийэ Юлия Голикова хаппыыстаны эрэ буолбакка, бэйэтэ көрөн үүннэрбит оҕуруотун аһыттан эҥинэ бэйэлээх аһы астаан, тууһаан, буһаран өлгөмнүк хаһаанар. Асчыт ийэҕэ улуустааҕы устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Эдэр ийэ Юлия Голикова Ларя тобус толору. Сайын устата үүннэрбитин, үргээбитин барытын туһаҕа таһааран, араастаан астаан, хаһаанан, кыһыннары дьиэ кэргэн сайын амтаннаах бэйэ аһын дуоһуйа, тото-хана сиир. Чү баҕайы амтаннаах, ону бу элбэх сахардаах сироп курдук оҥорбутум сөп. Билин холобур ириэрэн бараммын уже ууну кытта суурайан иһэргэ. Юляны төрөппүттэрэ Ульяна, Федот Павловтар оҕо эрдэҕиттэн тыа сирин түбүгэр сыһыаран, үлэни өрө тутарга үөрэтэн, Юля үөрэммиччэ сыл аайы оҕуруотун өлгөмнүк үүннэрэр. Сатабыллаах хаһаайка ардыгар бэйэтэ ырысыап толкуйдаан биһиэхэ аҥардас кабачоктан компот, соус уонна груздем амтаннаах сонун аһы амсатта. Урукку туоҕум хаалан хаабыта. Мин дьонум уже били аанньал булбуттара. Кинилэр былааннарын хадара аччатыахпын баҕарбат курдукпун. Били этиллибит нуорманан оҥоһулла турар иһин биир. Онно зато оттон чугас дьоммор ыытабын, аймахтарбар эҥин түҥэтэбин. Аһаа, били илии тутурдаах. Кыра оҕолоох буолан Юлия судургу уонна түргэнник астанар көрүҥнэри ордорор. Бөдөҥ гына кырбастаммыт хаппыыста лиистэрин быыһыгар чеснок кыбытан баран, бииригэр сүбүөкүлэ, атыныгар моркуоп кутан, рассол эбэн, көрүөх бэтэрээ өртүгэр икки салааты бэлэмнээн кэбистэ. Кини икки син сутката уже баамтаннаах буолар. Ону пакеттарга көһөрөбүн уонна таһырдьа эбэтэр лаарбар хаһаанан уурабын. Уонна били тоҥу ириэрэ эрэбин салат курдук оҥорон иһиибит. Бу маннык боростуой баҕайытык оҥоһуллар. Биһиэхэ сэттэ аҥаар киилэ хаппыыста бэлэм буолла. Мааны кыыс оҕо көмүстээх эдэр дьиэ кэргэн ийэтэ Юлия Голикова амтаннаах аһынан дьонун күндүлүүрүттэн дьоллонор, ас минньигэһиттэн кыра киһи хараҕа чаҕылыйдаҕына сүрэҕэ тапталынан туолар. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Таатта.